Yang pertama kami atur sini penerbangan dan bicara dari ruang kemudi. Balik kami ucapkan selamat datang penerbangan lain RJT 892 tujuan Bandara Udara Internasional Sultan Hasanuddin di Kota Makassar. Baru saja kita melakukan pendaratan dikarenakan perubahan arah angin secara tiba-tiba di ujung landas pacu Bandara Udara Sultan Hasanuddin Makassar. Saat ini kita masih berputar dan menunggu giliran untuk mendarat kembali. Waktu untuk mendarat kurang lebih 5-10 menit dari sekarang. Kami mohon maaf dari awal ini. Terima kasih. Good afternoon, ladies and gentlemen, super top of it. Once again, welcome to flight number JT892 destination to Sultan Hasanuddin Airport of Makassar. We'd like to inform you that we just make casual approach, go around due to sudden wind change on short final approach of runway in Sultan Hasanuddin Airport Makassar. Now we still wait our sequence number for landing, and the landing clearance will be given in up to 10 minutes from now. We apologize for this inconvenience. Thank you.